Jorhat along Arta Kijuma Osopia Pan Otlang no Kabori Assam Police Constable Apan Kangnang. ACET pen UCF atum kachuning rialo ki pia teng kiraikom thekji aphan si churches lapen anparta Christian School aputhak lam the kepangrum SP. Delhi rong so PR lo hospital hum plia long bomb ke teng khengji aphan email pen kachingkrin. KAL Adap Abirta long pen ilisami mirin hansepi pine bertang ton pen arjupanik tha. Jorhat along ataninkan kritrok au korjang so phan ot kachepalang noji kabor I inut police constable aphan ingnang cheksi Jorhat police abohalong an pondetlo. Adai kedo police constable aphan arohan phukon pusi pangthek ponlo. Birta kilong atengke kisung kache tonga korjang so sarpia bang police station along FIR pidam tetlo. Lam hoyalong kisung panateng ke adai ke do constable phukana bang WhatsApp along okorjang so phan arengang sia mohor ke hang pakewailo bang so phike la so munit social media achatai radang no along pachetak phunlo anpar tahala au so pi api apo a hem kavia hut inudvet ke do hut Ireland si adai ke do constable bang au so pi aphan meklang no kachuklem ji aphan bor ipon la hoyalam ki ke long pen phukon aphan ingnang chekapi Jorhat koda long an Kang saya phan peklang damlo bangso phiputho judicial custody along an pon thudelo bangso lam ki klang pen aprang ason India adedalong soarlo phan ki jokwan kawi pinason si angthek klanglo lason si soarlo atum ki jokwan aphan ar sikrung asai kideng kinang sot adai kido constable aphan kopi ko analam ki si ke pabon ponone lahai hwelam pangta pon pilang. News report, KAL Live. Kidamdang thang ni pai krihiniar ni Assam Catholic Education Trust atumpen Assam Director General of Police along Pinpuralo pidamlo. La soteng Christian institution lapen jongjong atumaphan kiraikom dun thekji aphan Assam Police asai hempi pen kedo kaddu kave Superintendent of Police Atuma Phan Christian a institution kedo anaputhak birta papangrum toilo. Lahaya puthak birta ke en aret ki institution pen jongjung kiraidun thekji aphan a church laben Christian institution along birta ke endam pusi Karbianglong SP pen birta pangdakpon. Laso tengsi Karbianglong Police Karbiatum penta claimlo. Christian institution ko ansi kedo pangrum det apisi kirai ko masai hai huitami claim thek poputa SP pen pangdak pon labangso kitar lipmate kapre Christian churches lapen school high huelong police mate raikom sai khiatum kahumri dama puthak Karbianglong alokedo United Christian Forum mate UCS atum pen Karbianglong District Commissioner along Pinpuralo pajirdamlo labangso Pinpuralo along ke jongke thangta arona tingpen ke pachini lapen ke pangdak avi pinpen Christian a churches lapen jongjung aputhak lamthe ke en ke pangruma retma la so joini rarangbong isi kaphere aphon dokoklo pusi jongdun lan chotkali la haya lamthe ke en dam lapen ke pangrum dam aputhak ajaha gabang phuatum pen social media along ke tok lapen lamarjan hai hui pen ahok healam pachethanglo kidamdang thang ni phai Krisir kebani Christian schools atumaphan ke her alam pen United Christian Forum Golaghat atumpen Assam Chief Minister arideng kachuning rialo kipia teng Assam Ratpangri atum kapin kharating sila hayasai dengloputa Karbianglong Superintendent of Police pen birta pachitak lahai ke kapherenangji alamavi bonta kapre asai lang no pen kirai komdun hekji aphansi angton alamthe birta en mate pangrum damputa pachitak pon. News report
Karbing Long Live India Hampton P Delhi rong sopiar lo long please sekelang hem Deepchand Bandhu Hospital GTB Hospital Dadadev Hospital apen Hekwar Hospital along bom kiteng kheng kipang bob ji alam email pensi kachingkrin padolo Setame haladak RC krung ketarli padode da phi thangnat ke honthe memiason thekponong lepusi sai phuatum ningjepon Seta halaso email konnat pensi nangteloma Atiri kang thumasai Delhi Police atum thek reset asai photum pen langpon bomlo bom ke tengkheng ji aphan alam ke pangdak pen haladak long please sekelang hemalong ke ton kelang aphan bom ke pamo putung bom ke pang thek abutung me ke pame asai khilapen police abitung atum pali damsi kirita le basai haihu dengpono pusi saipu kaning jelam pherang ke pangdak pon ada por phai kebra minute pli kebra phopor malom si bom ke tengkheng ji alam Mail salong pen nang palikusi Delhi Fire Services pen pachini pon Hala Asok Vihar along Deepchand Bandhu Hospital along Adapur Phai se kebra minute li kebra phopor hut Badri Arlo Badadev Hospital along Adapur Phai kebra minute pho kebra phopor Fraz Bazar Arlo Hekwar Hospital along Adapur Phai khri sira minute isi apor pen Sadara Angkang GTB Hospital along Adapur Phai khri sira minute krehini apora hutsi bom kateng khengji kachingkrin alam palil Hospital along sekelang doctor satumsi bom kateng khengji kachingkrin amels longpon lason se along tina hospital along ta police la pen bom ke pamu abutung atum batahini langtar litam sitami thangnat kahon thenimia son thekponong lepusi Hegwar Hospital along security officers VK Sharma ningjipon News Desk Report, Karbing Long Live. Lakhain ko truck Dwarbagri MSC constituency angkang Diring polling station under Habe rong pharmati singnot lekte LP school along Thanbang Chidam Didet. Pirthe thak kit hek kirela pen officers, doctors, engineers pen kaprek departments ke claim dun sitame ke chengsi ke education mate lot hek vek nang ji lapen education ta foundation mission nang ji la ke LP school ben si ke charlie chengpo nang ji lapen mission school a he mission ki jona lang do vek nang ji lapen ke kai kia porta teachers mate lo than bang atum chedam ver nang ji anlopolote karbiang longara atum ta paprang dun vek ji sitame non ke Diring polling station under Habirong Pharmate Singnot Lekte LP School ke teachers mate than bang amasi Jedam de pin an ningkan isi pen gunot sofa hutsi dam chotchot. Seta me karbiang long angkang pi along ta quality education pusi hangkong. Seta non ke kunat long quality education ke lapen education EM Richard Togbi amit hanga constituency lo lasi Singnot Lekte LP School head teacher upon EM Richard Togbi langding poma. Lapen kap herere aretma Singnot Lekte LP School ke Diring pen kilometer krep ho andolang students atum heno laplo. Puta hawarara dumpen ningche pondinti Jongdame teachers mate lothan bang ta ningkan kang thim hem dokok pen bainong chot education EM Richard Togbi langding poma lapen te Singnot Lekte LP school a teacher aphan phere pikbon puta hawar arara dumpen chithan pondinti News report Karbing Long Live Tang te pinia Adap Abirta ke lapuan sekang ton poniklo arni kimi